Sisilim pu kekatamu ngan, Miyerkules ing 10 Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa para king kapasalamatan Rox and Baby Peña king karelang 31st wedding anniversary, Lito and Lori Sapanta and family, Luisito and Alexandria Gumafelix, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan, Roland Zambrano, Alma Valencia, Evelyn Ponce Lacsina, Jun Pamintuan, Dari Rodriguez, para king personal a kayadwanan, Louis Andre Alejandrino, Fer and Fe Kailao and family, Amor and Carmelita Bautista, Rosana Reyes, Willie and Jojo Hamoy, Leticia Wu and family, Phil Janet Castro and family, Jocelyn Rojas and family, Jimmy and Inday Santo Domingo, Lynette David Nucum, Joy Espino and family, Vic and Del David and family, Bernie Baby Hanson and family. Para king malagwang kapaldanan, Agnes Garcia, Mai Gofes and children, Stephen David, Willie Ponce, Jennifer Manarang Canlas, Virgie Cesar, Nerissa Mendoza, John Marie Rojas, Ricardo Cruz, Eller Patricia and Rona Vito, Monica Ponce, Helen Ponce, Menyang Berber, Emily Crowder, Grace Manansala de Jesus, Fe Tulabut, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tang meyangu na bie, Celi Ocampo, Lilia de la Vega, king kayang second death anniversary, Sunny Popoy, Tito Galang Senior, Rita Hanslet C., Miriam Gonzalez, Democrito Aizon, Emilia Reyes, Domingo Meneses, Loida Percy Agustin, Edgardo, Carmen Chochico, Oliver and Emerito Maniago, Nelita Sioson, Raymundo Christopher and John Ray, Magdalena Ferrer, Erlinda Culala, Rita Febes Cervantes, Maymay Gonzalez, Martin Angeles, Feliciano Torno, Pablito Malyari, Alex Resurrection, Magno and Francisco Hipolito, Dolores Passion Manalo, Father Jason Miranda, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, kanta ing dalit a pamuklat. Balayan at ala tuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Pagnasan ning Dios sana ing kayang batas, ing kayang aduan kekatamu, maging yang tutuki ing bie tamu. Maging yang ganap ing bie tamu, uli ning kekatang pamagganap king kaburian ning Dios. Dapot masisira tamu potang e tala pamintuan ing kaburian ning Dios. Masisira ya ing bie tamu at ding aliwa potang mikakasala tamu. Mangyat tang kapatawaran king Dios king kekatang pamagkulang. Ita ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina king isip, amanu, at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanibala ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu pu, ganakan tala ring kekatamung panalangin king misang iti, at ing kekatang intensyon, lalung-lalu na retang menabilin na pakipangadi tala pu. O Dios ning kabiasnan at lugud, pagmulan ning sablang mayap, itubud me ing kekang Espiritu ban ituru na kami king kekang katutuan, at patubayan mu kami sana ning sabla king karapatan ning dalan king kekang kapayapan. At iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing taga Corinto. Kapatad, asasabi mi iti uli na ning pamagtiwala mi king Dios, king kapamilatan nang Kristo. Uling king kekeng sarili, ala kaming sapat a kagiwan ban daptan iting obra. Ing kekaming kagiwan, ibat king Dios, ya ing makikaburian ban maging talasuyu na kami ning bayung kasunduan. Ing kasunduan a e mayayakit king misulat a kautusan, nune king Espiritu. Uling ing misulat a kautusan, makamate ya, dapot ing Espiritu, babie yang bie. Nung king kapamilatan na ning batas a makasulat karing tapyas a batu, magdalang kamatayan, meyakit ya ing ligaya na ning Dios, anggana king e re alawe ring Israelita ing lupa nang Moises. Agyang lilipas ing aslag na nitang ligaya, e kasi lalung maigit ing ligayang daralan na ning Espiritu? Nung king batas a migdalang kabanalan, meyakit ya ing ligaya na ning Dios, lalu yang atin ligaya ing kasuyuan a magdalang kabanalan. Uli na niti, asabi tamu king ing sadyang ligaya ala ne, uling miyalili ne king lalung maigit a ligaya. Nung atin yang ligaya ing linipas, lalu yang atin ligaya itang manatili king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit a pakibat tamu pu, banal ya ing Ginung kekatang Dios. Banal ya ing Ginung kekatang Dios. Purian ya ing Ginung kekatang Dios. Samba kayu arapan ning trono. Banal ya ing Ginu. Banal ya ing Ginung kekatang Dios. I Moises at i Aaron, pari na la. I Samuel naman, menalangin ya keya. Deti ngan king Ginu, minaus la at pekibatan na la. Banal ya ing Ginung kekatang Dios. Migsalita ya karela busal na ning biga at tiparan da la ring tuntunan at kautusan na a binye ning Ginu karela. Banal ya ing Ginung kekatang Dios. O Ginung kekaming Dios, pekibatan me ing kekang balen. Pepakit mi la karela ing Dios kang mapamatawad, agyang perusan mu la uli mikasala la. Banal ya ing Ginung kekatang Dios. Ing Ginung kekatang Dios, sukat yang purian, king banal nang bunduk, kekatamu yang simban. Uling banal ya ing Ginu, kekatamung Dios. Banal ya ing Ginung kekatang Dios. Talakad tamu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Mapalad la ring mekaramdam king amanu at sininup da iti kilub na ning pusung mayap at mapamintu. Iti menatili anggana king mikabunga. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E yu isipan nga ku dinatang ku ban keng payalan kabaldugan ning batas o ituru ku ring propeta. Dinatang ku e ban payalan kung kabaldugan nune ing iganap at tuparan deti. Ing katutuan sasabian ku kekayu, madaya man ing banua at ing yatu, ing metung man tuldik o metung man malating gulis ning batas, e ya mabura, anggang e matupad ing parasan na. Uli nita, nanu man ing taung labag agyang king pekamalating dili kareting kautusan at ituru na ing makanyan karing aliwa, mabilang ya karing pekamalating dili king kayarian ning Dios. Dapot ing ninumang tutupad kareti at tuturu king ing makanyan karing aliwa, iti ing makilalang pekamarangal king kayarian ning Dios. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Fulfilling the spirit of the law. Gampanan me ing espiritu na ning batas. Many of us must be obliged by law, or mandated by law, or limited because of the law, or burdened by the law. Neng kaisipan tala reng batas, makabayat la, makalimita la, obligasyun la mu a dapat tang gawan. Nya pin itang Pilipino, Pinoys are known to be experts in circumventing the law. Idurut de ing batas. Potang atin lang akit a do not enter. Lako de itang do not enter, lungub la. Gawa lang paralan, no parking. Ilele de itang no parking, mag-park la karin. Sometimes more seriously, gagawan ta yan keng miyadwang paralan keng bie tamu. Take note, but what we are referring in this gospel, we are referring to the law of God, not to the law of man. Aliwa mu pu ing batas ning tau, ing kekatang pisabian keni. Uling neng ka ing batas ning tau, it is subjected to our own whims, or sometimes for political favors of some groups in a certain time. Did you know that there are times that it is legal to own a person in slavery? Kanita pung panaun na minunang panaun, pwede kang saling tau. You can buy a person, make them work for you as slaves. That is legal. Or even in some countries, many countries, abortion is legal. Take note. These human laws does not always reflect the law of God, because there are human laws that do not even respect the law of life, the law of justice, the dignity of man. For a good man does not really need laws. Potang mayap ne ing tau, e na ne kailangan ing batas. Because there are many laws, because there are no laws before, but because of the many abuses and mistakes done, laws are developed and further developed in detail. Kung dati wala namang batas, sa mga abuso ng mga tao, nagkakaroon ng batas at dumadami ang batas. Just the same as the expression, "Did you break the law? Did you break the law? Are you a lawbreaker?" I am a lawbreaker. Question, can you really break the law? Or are you the one who is broken against the law? Jesus said, "You can never break the law even in its smallest detail until the end." I'll give you an example. Balikan natin yung mga batas or the laws or the commandments of God in Ten Commandments. "Thou shalt not steal." You broke the law of stealing. Nagnakaw ako. Does that change the law? Nasira bang batas? I broke the law? No. The law remains. But you are broken against the law. You become a thief. You are broken against the law. Naging magnanakaw ka. Ikaw ang nasira, hindi yung batas. O second example, "You shall not bear false witness." Yung spelling ng false dyan, correct nyo, false. F-A-L-S-E, no? Yung mali. "Thou shalt not bear false witness." Otherwise, you become a liar. Maging kang malaram. But the law remains. "Thou shalt not kill." Huwag kang papatay. Otherwise, you become a murderer. The law remains. Ang batas, nung pangunang panahon, nananatili yan. Hanggang ngayon, pareho. Ang nasisira, ang pangalan ng tao. ang nasisira ang buhay ng tao. The law remains. It's never broken. We are broken when we fail to fulfill even the smallest letter of the law and fail to embrace the spirit of the law. Ano gusto sabihin ng letter of the law? Kung minsan isang letra lang, pag nagkamali ka, iba na yung meaning. Kunyari, ang apelyido mo, Arnel, Manarang. Tama? Palitan mo yung R, gawin mong L. Magiging Manalang, magiging kamag-anak mo si Tang Oscar. Hindi pareho yon, di ba? Kaya one letter lang, it will change. Tama ho ba yon? It will change. Bigyan ko pa ng example. May isang author, gumawa ng libro. Ang title ng libro, How to Change Your Wife in 30 Days. Ba, nabenta. More than 5 million books were sold. Ngayon, nagkamali pala itong author. Yung spelling ng wife. Life pala, life. Yung W, L pala. How to Change Your Life in 30 Days. Yun, nabenta yung libro, tatlo lang. Tatlo lang yung bumili. How to Change Your Life. Pero yung How to Change Your Wife, marami. Kaya lang po, yung nagkamaling author, nasa ospital na po ngayon. Naka-ICU. Anyway, let's go back to the homily. When we say spirit of the law, it is not only the letter of the law, but to fulfill its purpose. Yung kanyang talagang mas malalim na kahulugan, more than following it. I'll give you an example. Again, let's go back to the Ten Commandments. "Thou shalt not bear false witness." I never said any lie. E ku miglaram. That's good. But for a Christian life, if you are a Christian, not only from the Old Testament, but do you promote the truth? Yes, hindi ka nagsisinungaling. Salamat. Pero nagsasabi ka naman ba ng katotohanan? Do you proclaim the truth? Do you promote the truth? Do you protect the truth? Or maybe another spirit of the law. "You shall not covet thy neighbor's wife." Kaya sasabihin siguro ng asawa na, "I am faithful to my wife. Tapat ako sa asawa ko. Wala akong ibang relasyon sa ibang tao." Congratulations. But the spirit of the law also challenges you. But are you passionately and joyfully in love with your wife and your family? Tapat ka nga naman, sa bahay naman, ang init ng ulo mo. Tapat ka nga naman sa asawa mo, pero e na ka man maili. Wala kang kabuhay-buhay, anak ka kalangi. That's not enough. It's not enough to be faithful. Put life into your love. To joy in your life. "Thou shalt not kill." I never killed anyone. I never a murderer. Yes. But question, do you protect life? Do you protect the unborn and the victims of injustice? Do you say something when people do not respect life? That is our Christian role, to fulfill the spirit of the law. Maybe we can focus on the spirit of the law of Sabbath. "You shall keep the day of Sabbath holy by avoiding work during Sabbath." Question, hindi naman ako nagtatrabaho pag Sabbath, I'm free. But question, who really needs Sabbath? Sino talagang kailangan magpahinga? Kailangan bang magpahinga ng mga hari, mga prinsipe, mga mayaman? Who needs rest? Who are very tired? Not the kings, not the rich. But the spirit of the Sabbath law is also for the slaves who needs so ardently the day of rest. Otherwise, they will die working for the rest of their life. Kung wala yung batas ng Sabbath, hindi naman 'to Sabbath yung mga sa mga prinsipe, prinsesa, prinsipe, mga mayaman, "Thou shalt not work." Sila naman, di naman talaga nagtatrabaho, di ba? Magpalagu lang po, mamalaman-yaman. Sinong kailangan ng Sabat? Yung mga alila, yung mga alipin. That's why Jesus was confronting the spirit of Sabbath law with the Pharisees, with the scribes, with the high priest. For them, they just follow the law. But for Jesus, He's not breaking the law. He's fulfilling the law. Halimbawa, bigyan kayo ng spirit of the law. Tara, Christmas party tayo. Contribution tayo, tig-100 pesos. Tama? Okay, that's the law. Pinag-usapan natin. 100 pesos, Christmas party, exchange gift. Okay. Kung minsan nakakita ko, exchange gift, binuksan niya, puro sabon. Tapos nahulog yung 2 piso. Ngayon pala, 98 pesos yung sabon, dinagdagan niya ng 2 piso, 100. Tama. You fulfill the spirit of the law. Kaya lang may gumawa naman, yung kanyang binigay na exchange gift worth 125 pesos. She broke the law. Kasi 100 pesos lang. But question, is the gift of the joy of giving, sharing, realized? Yes. Jesus did not break the law. He went beyond the literal letters of the law, but He fulfilled the law in His life. Kaya minamasama si Jesus eh. Kasi hindi siya literal, kundi nakikita niyang mas malalim na kahulugan ng batas. Kaya nga po, Filipinos term from someone dies, hindi man namatay. Ang tawag natin, nawalan ng hininga. He breathed his last. Suffocating experience. May nakakasakal na kalagayan. Hindi ka makahinga. You cannot breathe. Sa trabaho, sa kalagayan, sa kahirapan ng buhay. Kaya nga, when you are called to rest, magpahinga ka. To hinga, hinga is to have life. Pangisnawa, nawa. Even Professor Emmanuel Levinas, a Jesuit theologian, says, "Do we share the make holy your days of rest? Work, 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 and then sludge to a binge of movies, TV, sleep, food. That is not holy our day. We make our day holy when we respect the law of our body. The law of the slaves, they must rest." Kung minsan, ang ginagawa natin, trabaho, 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 trabaho. Tapos, papahinga tayo, tulog, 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 tulog. That's not a balanced life. It is a spirit of respecting life and making it holy. Hindi lang yung wala kang gagawin at magpahinga, gawin mong banal ang araw ng Sabat. At pwede rin ang araw-araw buhay natin. Pahinga, restful, rested, restful life, nakapahinga. Nakakahinga ng maluwag sa buhay na tiwasay at maluwag. Healthy, healing, and life-sustaining. I will give you rest. The earth is taken to take a breather. It must also be restful to be Jesus. Napansin po ninyo si Jesus sa gitna ng bagyo. Sa gitna ng bagyo, nakasakay sila ng bangka. Anong ginagawa ni Jesus? Habang yung kasama niyang mga disipulo, fisherman yan, ha? Sumisigaw, "Mamamatay na tayo! Mamamatay na tayo!" Anong ginagawa ni Jesus? He was sleeping. He was resting. Pagod siya in the middle of the storm. Kung minsan pag pagod tayo, kailangan natin yung pahinga. Hindi yung panic, hindi yung sigaw, hindi yung takot. May we have that spirit of the law of Sabbath in particular, to find rest even in the midst of difficulties and turmoil. God even made rest a commandment. Kaya nga yung third commandment, yung katlung batas, Shabbat, rest. Even God rested. Kaya nga kung ikaw isang anak, parati kang inuutusan. Parati kang inuutusan ng anak, mama mo. Kunyari, yung kaibigan ko si JM, parati siyang inuutusan ng kanyang mama. Sabihin mo kaya, "Mama, remember the third commandment, thou shall rest on Sabbath day." Kailangan mo ring magpahinga. Yan, sagot po yan. Kahit sa 10 utos, yung isang utos, magpahinga ka. That's the spirit of the law. You know why? Because even God made the rest a commandment in the third commandment. "Come, rest for a while." This is the invitation of Jesus with his disciples when he noticed that they are very tired. This is just one particular example of the law of rest. And you can interpret it, the rest of the commandments of God, and see not only the literal expression of it as we want to follow it, may we also follow the spirit of the law in our life, in our community. I believe when you fulfill the law, you fulfill your life. Pag ginaganap mo ang kautusan ng Diyos, magiging ganap ang buhay mo. Fulfill the law, fulfill your life. May God bless us all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Talakad tamu pu. Ing ebanghelyu, tuturu na kekatamu nung ninu ing tutupad karing batas at tuturu king makanyan king karing aliwa, makilala yang pekamarangal dili king kayarian ning Dios. Nga ta pung makibat karing panalangin, Ginu, dinan mu keng tetagan tupad king kekang kautusan. Ginu, dinan mu keng tetagan tupad karing kekang kautusan. Para karing sablang pastul ning Santa Iglesia, maging mabie la sanang alimbawa king pamanupad at pamanuru karing batas ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan tupad karing kekang batas. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, kapilan man sana e ro payalan kabaldugan ding batas ning Ginu, nune bagkus ilang manimuna karing pangatupad dareti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan tupad karing kekang batas. Para karing sablang pengari, kambe ning taimtim a lugud, itanam da sana karing karelang anak ing matampang pamanupad karing kautusan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan tupad karing kekang batas. Para kekatamu ngan makatipun keti, mananu na sang alele tamu ing magbabo tang kaburian at ketasan, at mabiasa tamung tupad king kautusan ning lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan tupad karing kekang kautusan. Ngeni pu, aduan ta ing sarili tang kapagnasan. Kapamilatan ning kekang Espiritu, alilan mu sana ring mangasias ming pusu king kekang, karing keng mabiasang tupad at mituru king kekang batas, ban makilala keng marangal king kekang kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Kalam ning banua, kalam na ning Dios, makayapag na king yatu. Karing daranup king lugud, karing daranup king tula, ume talang makisulu king bie na ning Ginu. mangatau kakau ya keka, kaladua ku pagnasan da ka. Kalam ning banua, kalam na ning Dios, makayapak na king yatu. Karing daranup king lugud, karing daranup king tula, ume tanang makisulu king bie na ning Ginu. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting ain a yampang mi, a ngeni pakit mi keka kapamilatan ning lugud mu keka. Ban maging Eukaristia no sanang Kristong kekang Anak a Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau. At inyang mengintulid yang miparusan, king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan da ring anghel at ding sablang koro karing banua, mitmung kapagmulalan sasamba king arapan mu. At ing siwala mi, magsanmetung sana king karelang kakanta, king mitmung tula ning dalit ning kekang ligaya, at ngan mi ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para keka at para kekayu, para king katawad da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka tinape ning bie, kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikaming sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu, magobra, mibibie king karelang grasya't saup king kekaming parokya, keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus tamu king Dios Ibpa, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami, king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babaligdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu, mikakametung tamu king lugud at kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nya ing Kordero ning Dios, nya i Jesus a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra katanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kakisalan, uling sabla ke ya manibatan. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kakisalan, uling sabla ke ya manibatan. Papagpainawan na ku king malabung a dikun, king maglapo a danum, karin na ku tatayan. Ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kakisalan, uling sabla ke ya manibatan. Kapilan man e ku kakisalan, uling sabla ke ya manibatan. Oratio Imperata. O pamabakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a panalangin at pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu ing mitmung lugud at ityat me kekami ing makaulu mung gamat at ing takut mi king sakit kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at pasulungan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi la retang mamuntukan karing pambansa at lokal para king kakayap da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na ing pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la reng doktor, narsis, at ding sablang didingap kareting misalunan, ban makasuyu la king karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalam mu lang kalausan a kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling da king sarili ra, king pamagdingap karing masakit at e mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la at e mu la, lalu na retang lilingap karela. Pagkalaman mu la namang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya kareting masakit a panaun, ban mag-obra kaming miabe-abe para king kakayap da ring sabla, ban makasaup kami karetang mangailangan a pakakalulu. Mananu na sana pauli na ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis at layun tarian mu kami king pamagbayu lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu pu. Talakad tamu pu. O Ibpa ming malugud, saupan mu ke sana king kekang ganaka. Pasiknangan mu kami kapamilatan na ning Eukaristia. Abili mi sana ing dapat, ing magligtas a misteryo ning kapagmasusyan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu yang manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kekatang misa midaun na. Gawan tamung ganap ing bie tamu, kabang gagampanan tamu ing kautusan ning bie, kautusan ning Dios king bie tamu. Salamat king Dios. Itamu ing keyang balayan, ing kawan a keyang mapastulan, pakatipun tamu pasalamat.